der Schock des Frühjahrs 2020 war, denke ich, dass im ersten Moment der Krise, in dem Moment, in dem klar war, dass die Pandemie uns alle erreichen wird, die erste Reaktion mancher war, dass man sich auf sich selbst zurückzieht, dass man das Heil sozusagen in einer nationalen Lösung sucht. Und das war der Moment, in dem viele in unserer Region, in unserer gemeinsamen Grenzregion zwischen dem Saarland und der Moselle in Deutschland und in Frankreich gesagt haben, wir wollen das ändern. Und wir haben dann gemeinsam viele Maßnahmen ergriffen, die gezeigt haben, wir können über die Grenzen hinweg besser zusammenarbeiten, uns gemeinsam schützen, beispielsweise durch das deutsch-französische Testzentrum an der Goldenen Brücke, das wir gemeinsam betrieben haben, zwischen dem Saarland und der Moselle, beispielsweise aber auch durch die grenzüberschreitende Solidarität. Ich finde, die wichtigste Lektion aus dem Frühjahr 2020 ist, dass wir gemeinsam uns besser schützen können gegen alle Risiken, gegen alle Krisen in dieser Welt. Das müssen wir in Erinnerung bewahren und auch dafür haben wir dieses Buch gemeinsam geschrieben. En tant que président du groupe d'amitié interparlementaire France-Allemagne du Sénat, nous sommes très reconnaissants de pouvoir participer à cet ouvrage collectif et ainsi de pouvoir exprimer combien l'attachement à l'amitié entre la France et l'Allemagne est pour nous, ici au Palais du Luxembourg, au Sénat, primordial. En effet, vous savez, le groupe d'amitié interparlementaire entre la France et l'Allemagne du Sénat est l'un des principaux groupes, le plus grand nombre de sénateurs qui adhèrent à ce groupe d'amitié, ce qui véritablement est une démonstration de cet attachement. Et tous les groupes politiques présents ici au Sénat sont représentés dans le groupe interparlementaire d'amitié France-Allemagne. C'est la raison pour laquelle, en tant que président de ce groupe, nous sommes reconnaissants, nous sommes extrêmement attachés à ce lien indéfectible que l'on construit au quotidien. Parce que l'amitié entre la France et l'Allemagne, c'est un travail de tous les jours. Et au-delà des dimensions institutionnelles que nous incarnons, c'est en réalité des couples franco-allemands, des Français qui travaillent en Allemagne, des Allemands qui travaillent en France, des liens en permanence au niveau associatif, sportif. C'est en réalité un tissu incroyablement dense. Et cette crise, cette pandémie a pu à un moment rétablir des frontières qui dans la pratique en réalité n'en sont pas, parce que dans toutes les régions transfrontalières, en réalité, le fait de traverser la frontière est un acte quotidien et on oublie même l'existence de ces frontières. C'est pourquoi cette pandémie, à un moment, a réveillé des frontières qui n'existaient plus dans l'esprit des transfrontaliers. Et c'est la raison pour laquelle cet ouvrage est si important. Ich habe im März und April 2020 viele Menschen getroffen, viele Saarländerinnen und Saarländer, aber auch viele Freunde von der französischen Seite, die unter dem Eindruck der Grenzschließung wirklich gelitten haben. Zum einen faktisch, weil sie in Staus standen, weil sie nicht zur Arbeit konnten, weil sie ihre Freunde nicht besuchen konnten, teilweise weil sie ihre Kinder nicht mehr besuchen konnten, zum anderen aber auch emotional, weil wir uns das nicht mehr vorstellen konnten in unserer gemeinsamen europäischen Kernregion, die das Saarland mit unseren Nachbarn gemeinsam bildet. Dieser Schock, den habe ich immer noch vor Augen. Das Schönste, was ich erlebt habe, war der Mut so vieler, dann dennoch gemeinsam voranzugehen. Die Aufnahme französischer Patienten in saarländischen Krankenhäusern, in deutschen Krankenhäusern, aber auch die Tatsache, dass jeden Tag ganz viele Ärzte aus Frankreich in unsere Krankenhäuser kamen und wir somit es gezeigt haben, dass wir gemeinsam diese Krise bewältigen können. Das war das Schönste, zu sehen, dass Menschen wieder zueinander gefunden haben und dass wir die Dynamik daraus entwickelt haben, auch in Zukunft besser grenzüberschreitend zusammenzuarbeiten, weil wir darin die besseren Lösungen für unsere gemeinsame Region sehen. Alors au-delà de cet enjeu d'une frontière qui finalement renaît de façon sporadique, mais réelle pendant cette pandémie, en réalité, ce que l'on a vu et qui est pour moi le souvenir le plus fort, c'est l'accueil de patients gravement atteints de la Covid-19 par les hôpitaux allemands, et notamment sarrois. De patients parce que la région Grand Est en France a été une région qui a vécu la vague épidémique avant d'autres régions françaises. Et donc, nos services de santé ont pu parfois être pris de court.
Et c'est là où l'amitié, la solidarité se révèlent au grand jour, dans ces moments où des patients français ont été soignés et extrêmement bien soignés dans les hôpitaux allemands. Ce moment-là est décisif parce qu'il révèle que dans les grands moments de difficulté, on peut compter sur ses amis.